Ĉu vi scias ke Fox havas strangan manieron kalkuli la epizodojn de la Simpsonoj? Ili rifuzas nombri kelkajn el ili, igante la kvanton de epizodoj nekonsekvenca. La kialo de tio estas perdita epizodo de la sezono 1. Trovi detalojn pri ĉi tiu mankantan epizodo estas malfacile. Neniu kiu laboris pri la televidaĵo tiam ŝatas paroli pri tio, laŭ kio estas kunmetita. La epizodo estis verkita de Matt Groening. Dum la produktado de la unua sezono, Matt komencis agi strange. Li estis tre kvieta, ŝajnis nervoza kaj morba. Mencii ĉi tion aŭ la ĉeestintoj kolerigas ilin, kaj ili malpermesas al vi priparoli tion kun Matt. Mi unuafoje aŭdis pri tio ĉe evento, ke David Silverman parolis. Iu en la homamaso demandis pri la epizodo, kaj Silverman simple forlasis la scenejon, finante la prezentadon horojn frue. La epizodo etiketita Sepgo06 sopirdiamanta liso estis kreita poste kaj ricevis la kodon de la produktado de morta bardo por kaŝi ties ekziston. Krom kolerigi, demandi iun kiu ĉeestis la kreadon pri tio igos ilin fari ĉion eblan por malhelpi vin direkte paroli kun Matt Groening. Ĉe fana evento, mi sukcesis sekvi lin post kiam li parolis al la homamaso, kaj fine havis ŝancon paroli kun li sole, dum li foriris de la konstruaĵo. Li ne ŝajnis kolera pro tio ke mi sekvis lin. Li verŝajne atendis tipan renkonton kun obseda fano. Sed, kiam mi menciis la perditan epizodon, ĉiu koloro dreniĝis de lia vizaĝo, kaj li ektremis. Kiam mi demandis lin ĉu li povus diri al mi detalojn, li sonis kvazaŭ li estis en larmoj. Li kaptis paperon, skribis ion sur ĝi kaj transdonis al mi. Li petegis min ke mi neniam denove menciu la epizodon. La papero havis retadreson. Mi ne diros ĉi tie, pro kialoj kiujn vi vidos baldaŭ. Mi enigis la adreson en mia retumilo, kaj iris al retejo kiu estis tute nigra, krom linio de flava teksto, elŝuta ligilo. Mi alklakis ĝin kaj dosiero ekelŝutiĝis. Kiam la dosiero elŝutiĝis, mia komputilo freneziĝis. Estis la plej malbona viruso kiun mi iam vidis. Sistema restaŭro ne funkciis. La tuta komputilo devis esti restartigita. Antaŭ ol fari tion, mi kopiis la dosieron en kodon. Mi provis malfermi ĝin per mia nun malplena komputilo. Kaj, kiel mi pensis, estis Simpsona epizodo en ĝi. La epizodo komencis kiel ajna alia, sed ĝi havis tre malbonkvalitan animacion. La unua akto estis normala, sed la maniero kiel la roluloj agis estis iom alia. Homero ŝajnis pli kolera, Marĝo ŝajnis malfeliĉa, Liso ŝajnis maltrankvila, Barto ŝajnis havi aŭtentan koleron kaj malamon kontraŭ siaj gepatroj. La epizodo estis pri la Simpsonoj farantaj avian vojaĝon. Proksime de la fino de la unua akto, la aviadilo ekflugis. Barto petolis, kiel vi atendus. Tamen, kiam la aviadilo estis ĉirkaŭ 50 metrojn de la tero, Barto rompis fenestron de la aviadilo kaj estis eltirita. Komence de la televidserio, Matt havis ideon ke la animacia stilo de la Simpsonoj mondo reprezentis vivon, kaj ke morto igas aĵojn pli realismaj. Ĉi tio estis uzita en ĉi tiu epizodo. La bildo de la korpo de Barto estis apenaŭ rekonebla. Ili profitis tion ke ne estis moviĝo, kaj faris preskaŭ fotorealisman desegnaĵon de lia korpo morta. La unua akto finiĝas per la sceno de la korpo de Barto. Kiam la dua akto komenciĝas, Homero, Marĝo kaj Liso sidas ĉe lia tablo, plorante. La plorado daŭris kaj daŭris. Ĝi iĝis pli dolora kaj sonis pli reale.
pli bona actorado ol vi pensus ebla. La animacio komencas eĉ pli kadukiĝi dum ili ploras, kaj vi povus aŭdi murmuradon fone. La roluloj apenaŭ distingiĝis, ili etendiĝis kaj svagiĝis. Ili aspektis kiel misformitaj ombroj kun hazardaj helaj koloroj ĵetitaj sur ilin. Estis vizaĝoj rigardantaj tra la fenestro, ekaperante tiel, ke vi neniam estis certa pri kiel ili aspektis. Tiu plorado daŭras dum la tuta akto 2. La tria akto komenciĝas per tekstkarto, dirante ke jaro pasis. Homero, Marĝo kaj Liso estis skelete maldikaj, kaj ankoraŭ sidis ĉe la tablo. Estis neniu signo de manjo kaj la dorlotibestoj. Ili decidis viziti la tombon de Barto. Springfieldo estis tute senhoma, kaj dum ili iris al la tombejo, la domoj iĝis pli kaj pli kadukaj. Ili ĉiuj aspektis forlasitaj. Kiam ili alvenis al la tombo, la korpo de Barto estis nur kuŝanta antaŭ lia tomboŝtono, aspektante ĝuste kiel la fino de la akto 1. La familio ekploras denove. Iam ili ĉesas, kaj nur fiksrigardas la korpon de Barto. La kamerao zomas al la vizaĝo de Homero. Laŭ rakontoj, Homero faras ŝercon, sed ĝi ne estas aŭdebla en la versio kiun mi vidis. La vido malzomas dum la epizodo finiĝas. La tomboŝtonoj en la fono havis nomojn de ĉiu fama gasto sur ili, iuj pri kiuj neniu aŭdis en 1989, iuj kiuj ankoraŭ ne estis en la televidaĵo. Ĉiu el ili havis mortidatojn sur si. Por gastoj kiuj mortis de tiam, kiel Michael Jackson, George Harrison, la datoj estis la samo de kiam ili mortos. La kreditaĵoj estis tute silentaj kaj ŝajnis manskribitaj. La fina bildo estis la Simpsona familio sur ties sofo, kiel en la enkondukoj, sed ĉio desegnita en hiperrealisman senviva stilo de la korpo de Barto. Estis detalo en ĉi tiu epizoda fino. Vi povus provi uzi la tomboŝtonojn por antaŭdiri la morton de la vivantaj Simpsonaj gastoj, sed estis io stranga pri la plej multaj el tiuj kiuj ankoraŭ ne mortis. Ĉiuj iliaj mortoj estas difinitaj aŭ la sama dato.